Roca Roşon qezaya Şanlıurfa Sîverek de zî mîyonê şayî de bimbarek bi. Enkay zî Sîverek ra asayîşê Roşonî yenê ekron. Îtya zî qezaya Şanlıurfa Sîwerek a. Sîwerek de rojê Roşon de heme ca qelebalix bi. Roşanî ma no şura şî ma nimazê xo kerd. Ma şî nimaz kerd û ama şîne mezelan ser û ma mezelan ser ra bîrê ma do qurbanî ci kerê û. Sîweregijî ewil şîyî sêr mezelon û îtya de mezelonê merdonê xo ser de Qur'on wend. Ma amê mezelixdê pêrdê xo ser. Ma amê roşanê, rojê xeyranê. Ma xo rê nemaza xo kerd. Ma bi rindligana. Ma amey qebristan. Qebristanê xo zîyaret kerd. Fatiha xo, gorê xo, ma Fatiha zî wend. Sîwerek de şar keyonê merdumanê xo ra geyra û roşonê înan zî bimbarek kerd. Dima zî êyê kî qirbon donê sareyê qirbonanê xo birnayê. Ma camî xo ra ê uca hazir îse ma uca zîyaretê epê kenî. Uca ra ma yanê mezelan ser o, mezela zîyaret ken, Fatiheyê wanê ci rê. Mezela ser ra ma şinê keye, ma îşte yaşlıyan xo ser ra gêrenê, keyan xo ra ma gêrenê, merdimanê xo zîyaretê ya ci kenê, qurbananê xo ci kenê. Heme hemwelatî emser zî şaya Roşon mîyonê yewî û pîyayî de cuyayê û mîyonê huzur de yew îstîqbal hîvî kerd.